السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الرسالة إلى الذين يأتون مثلا في البيوت والناس يستقبلونهم بخير، أهلك يستقبلونك، ثم بعد ذلك أنت بدلا أن تجزيهم بخير أنت تجزيهم بسوء. لا، من أتاكم بمعروف فكافئوه، فإن لم تجدوا فادعوا لهم. فالذين يعملون لك الخير لابد أن تشكرهم. Mes frères et sœurs, ce message est très important. Si quelqu'un t'héberge, quelqu'un t'héberge à la maison, chez lui, il a fait bon pour toi. Il faut toi qui reconnaisses le bien, faire bien pour lui. Mais ne viens pas après, tu fais mal pour lui et tu parles mal de lui, ça c'est pas bien. Wananyasi, e message yinu spécial ngambeho o wandru ikao waberjewa ho malahoni. Haina mndru yaberjewa, na haina mndru yaparo berjewa, nimwambiye ze hadisi zinu. Mreshiye ndo mpartage message. Ba ngapvo zindji zidjiriyo zilo ndziro. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo uka, من أتاكم بمعروف فكافئوه. Haina mndru yambeshani ndjema, ya mndru yaurenda ndjema, mlipve ndjema baho. فإن لم تجدوا ما تكافئ, eka kutsina ndjema za humlipva, فادعوا له, mwombele dua ndjema, Mngu yambariki. Ezo, eka mndru yadja berjewa, mndru yatsidja berjewa dahoni, mndru yadja hamana na ola ya uberje, hwende zaho pvondze, hwandiso mpwasheo na humdeya, na uvumbwa zaibu za hele daho la uberje. Ye mndru ya uberje walala iho usiku dzima, fatuze un mois, fatuze deux mois, bidi ushukure Mngu. Raha no henda undo ndo mvumbwa nayi, wavumbwa le daho nayi, welisifu nayi. Hauka Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, harimwa hadithi sahiha, Mtrume akavumbua ze alama za ho wanafiki, ngapvo ila yavumbua ndraru, ngapvo hadithi yavumbua nne. Bayo harimwa ze alama Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yazivumbua za ho wanafiki, Mtrume nde hamba, hamba harimwa wanafiki wayi duniani, mapokriti wayi duniani. Mtrume hamba, وإذا خاصم فجر. Eka ngumano, yetso, yani yetso vumbua zembi za ola mndru. Yani hakayushilana na mndru, waka wandzani, wakayushila, basi we mana. Yetso towa zaibu zahe mndru ola pia, hatowa ze secret zahe mndru ola pia, hazipublie wanadamu pia wazijua. Uwo miongoni mwa wandru wayi walaani wa duniani. Mtrume nde hamba, وإذا خاصم فجر. Eka ngumano ne mwananya, au ngumano ne mwandzani wahe wakayishiliana, basi فجر. Yetso kamuyi swafi. Eka na limite. Haina mbarongo yakabwa nda yetso ipvenua. Haina secret yetso zipvenua. Mtrume hamba wandru wayi, watsokondo harimwa mndro wa jahannam. وإذا خاصم فجر. Swifa mbi. Ezo wandru eka ngwa berjewao, na washukure Mngu ze ndjema warendwa. Eka mndru yadja berjewa, après mndru yadja hundru mndru mwaha wadja mrenge après, utsika ushiye wala watrende o berje wa mwandoni. Hwandiso wavumbwa nayi, na wasifu nayi, bari uparisa mndru mwaha nya urenge mathalan. Mndru nashukuriye. Haina mndru yarenda mndru zema, mndru yatsizihuyi, yatsihini ze ndjema izo. Mndru nashukuriye. Tsi basi, eka mndru yaberjewa dahoni mwa wandru, mndru yatsidja renge mwana mo dahoni, mndru amrende hawara. Huberjewa dahoni, stahile daho. Utsidje uberjewa ngolalo, wandru wehulisa, weunosa, urudi tsena urenge mwana mo dahoni umrende hawara, umrende ziyo ngoulo, haramu. Mtake radhi. Hau mndru yadja berjewa dahoni, mndru yadja babaise mndru mshe mo dahoni, harenge mndru mshe wa wandru dahoni. Ndasi ndrongo zo ngazidjiri. Mndru kutso berjewa, wola mndru mme, ulo dahoni, uhuliso, mndru yadja dja mkaushiya, handiso renge mndru mshe wahe mwana mme ola mberje. Mndru yadja dja handiso ziniya ola mwana mme. Na pvala mndru aberjewa ngulo, halafu mndru ngulandzo ado ziniya ola mwinyi le daho. Hau mndru amrenge mndru mshe, hau mndru amrenge mwana, hau mndru arenge zaibu zilo dahoni nde zamba. Ibnu Hajar al-Asqalani. Ibnu Hajar al-Asqalani, ngurambiyo kana, yo haramu, ho mndru la shahula mba hindru dahoni, mrenda zivumbuwe mahala hundru adje. هذا شيء خطير. Hola mba hindru dahoni, urudi wende mahala, wende wado zamba uka mahala fulani, tsili maele melewe kadja iva ndro, tsili dja uka idja iva, ho dahoni hule kwadjo piha, ho dahoni hula na nkudi, ho dahoni, kazirendwa. Mndru ya ulaza pvahanu walala kudja shukura Mngu, washukura ze ndjema. Kudja lala upare na mali makoloshari, walala harumwa ze ntatabwa makoloshari. Ngula daho mndru daho henda do pvashe ule daho, daho la na nkudi, daho la djao, ezitanda zika djao, ezendara zo kadjao. Zo ndrongo ndi, zahamba nde zipvizo. Yo ndrongo ndiyo. Badala ko mndru ashukure Mngu, ashukure urenda ndjema. Na mkeradhi, edjo rendwa ndjema nazishukuriye. Eka kutsina za ushukuriya, tsomombela dua, sha utsimvumbwe nayi, utsimrende nayi, utsimlipve nayi. Inu message ya dakika ntsashi, untsi mhadhara, na mpartage message inu, ba ngapvo malaho ya menyeha yandje msadjadja, wandru ngwatsungo berjewa, wadja wakauha wamenyele daho, wata msadjadja. Mndru kutso berjewa. Mndru yadja mbanda na djina ndo kaende shefu. Ze télécommande ngwandzo agide ze télécommande. Ye mafuko ngwandzo agide. Ye zindru zo dahoni ngwandzo agide. Ye mndru aberjewa. Le daho la wandru mwinyi nge yapvo. Ngwandzo udjirende shefu mndru aberjewa. Kamrende dahoni mdru stehi. Mdru dunga ze conditions za daho. Mdru dunge ma conditions ya daho. Mdru yastehi mwenye le daho. Yengo no usilamu wambo kana, kapvatsi ruhusa mdru udja dahoni mwa mdru, eke mdru mme kadjatowa autorisation. Mwanamme, kutsina ruhusa ndo dahoni mwa wandru, eke mdru mme kadjatowa autorisation nde iho. Na kutsina haki. Mpaka mdru mme akubali. Besho wo mwandzani waho hata, eke mdru mme katsi yapvo ngebidi mdru mshe ambe, mdru mme wangu katsi pvanu, linda hata yadje. Lina mna usilamu. Halafu mdru kutsona mdru, habereshwa dahoni basi, apvadjirende shefu. Hini ndrongo dahoni kutsandza guide, arende dje adoge. Kuko guide hindri, umdru abereshe, kushukura Mungu. Hata waomba Mungu, wasubiri, hata Mwenyezi Mungu ubuliye za kheri. Ayizo, tsikandza nimwambiyeni. He mahaba hatru. Ndasi nanyi no usilamu. Ngamdjo rongoza pva waberge, wafanyao nayi. Ngamdjo towa darasa pvangu, message yaho waberge wafanyao nayi. Ngamdjo towa après. She ya leo, ndo wabergewa. Watsu ushukura ze ndjema. Warendwa ze ndjema. Baanda yapvo wadja wakausha wandru watsu warenda nayi. Mdru kutso berge wadja rendwa ndro hata. Hata mdru alo halolwa, basi akausha ula mdru. Hamrende adui, na ula nde uberge hata wakadja ulolwa. Ha ula nde ako berge hata udje hundre nyumba haho. Ula nde uberge hata wahundre mdru adje urenga. Mdru ndo shukura ze ndjema. Arishukuriye. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Mwenyezi Mungu hamba eka mshukuriya ngudjo mzidishani. ولئن كفرتم, eka mkufuru mharo shukuriya, إن عذابي لشديد. Basi Mungu hamba adhabu yahe ndziro. Mdru nashukuriye, من لا يشكر القليل لا يشكر الكثير. Hayina mdru tsu shukuriya mbapvi titi, wo kana ushukura zindji. Hayina mdru yarendwa ndjema mbapvi titi yatsu zishukuriya, wo kana ushukura zindji yadjo fanyiwazo. Inu message à partager. Ntswandza niletse, na ronano harimwa muhadhara he dimanche idjao, le 28 août, harimwa salle ya Paris. Salle ya Paris, harimwa mdji wa Lyon, ikao ngasina dua dzi waridjo kosoma harimwa muhadhara wu, Lyon. Ye dimanche djo dunga pvo nde le 4 septembre, ngaridjo wonana harimwa muhadhara wa Marseille, udjo ko urumilwa NGZ, yasomewa ze dua, wandru wanu, ritowe zembi. Nde le 4 septembre, harimwa salle ya Félix Pyat. Ngaridjo wonana tsena le 10 septembre, harimwa mdji wa Toulouse, eka kapvatsi changement. Mkini shaba ken changement, mkini shaba changement, ridjo mdjulizani. Le 17 septembre, ngaridjo wonana harimwa mdji wa Pontivy. Le 9 novembre, ngaridjo wonana harimwa omdji wa ndahupvini, harimwa omdji wa Valence. Omuhadhara wa Paris, wasa tsena, zaritimizi ula, nga muhadhara wa Paris tsena, djo kenda rafanye dalao, spécial dalao la huwandru pia, harimwa muhadhara wo hisa ngapvo dalao, djo kenda ralifanya, mdjo mdjulizani dalao hindri, djo kenda ralifanye, dalao spécial, djo kenda ralifanye, mratse rate, ngaudjoka le 25 septembre, ndo muhadhara wa Paris, Pierrefitte, muhadhara wa Paris, le 25 septembre, inshallah taala. Hata mpaka ndapvo ze barnamaji zasa ridjo mdjulizani, inu message très important à partager. Hayina mdru ya bergewa, au ya paro bergewa, utsivumbwe zembi zo dahoni mwa wandru. Utsende upashe wele daho lila. Eka ngawe dahoni stehi, utsirenge mwana mwe dahoni umrende hawara. Utsiziniye urenge mdru mshe wa wandru dahoni ho. Neka mdru arendwa ndjema nashukuriye. Eka umanane mwinyi, we roha, utsende upashe ze secret za wandru udo zitowa. Ba Mtrume hamba wandru wayi walaaniwa, wanafiki, وإذا خاصم فجر. Rege hadithi ushiyeno. Le kalima Mtrume hamba وإذا خاصم فجر. Eka ngumano ne mwananya, au ngumano ne mwandzani wahe, ye فجر, yetso rumia wi, yetso towa ze secret pia, yeka na cachet, yeka na siri. Baada hamana naye basi, randzi ngudjo ze secret zahe, akaye naye ngudjo hamana, basi, yetso towa ze aibu zahe pia. Woyi hamba وإذا خاصم فجر. Wandru wadjo kondja harimwa le kondo hondo la ho mdro wa jahannam. Ezo mratsirenge secret za wandru za malaho, mrenda do publier, eka mdru abergewa, nashukuriye wa berger mdru. Kakutsina ndjema za warenda, uombe le dua ndjema. Ushiyao, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamwishiya watukufu, watukufu, wanashe, wanaume, wababa, wadzadze, mashabab. Ba ngapvo malaho mendji yamenyeha. Wandru wa berger watsoandza washukuru ze ndjema. Na mdo shukura ze ndjema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.